Nuj Zoo thiab Nuj Zoo na, lawv muaj ib tug tub hu ua Nuj Zoo no ces nws hlob los tau 17 xyoo ces nws tseem yuav poj niam ne yom. Mus yuav tau ib tug ntxhais nkauj Hmoob Yaj los. Ces tus ntxhais ntawd los nrog nyob tau muaj li ob xyoos no, nyob tau ob xyoos ces, nyob tau ob xyoos lauj, ces tus ntxhais txawm pib mob na, tus niam Nuj Zoo ntawd txawm pib mob ces mob tau cuaj lub hlis kiag ces tuag lauj. Tuag ces zej zog tuaj muab ua dab ua qhua, niam pog txiv yawg ua dab ua qhua tag ces muab coj mus faus na. Coj mus faus ces Nuj Zoo quaj tas siab, quaj tas siab tas ntsws li. Vim hais tias tuag ces plhu liab ploog li, plhu tsis ntsws ces tsis ua plhu tuag na. Ces quaj tas siab tas ntsws li ces lawv muab coj mus faus kiag ces quaj tas kev tom ntxa li lus tsis xav los tsev li. Ces lawv muab zij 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 tau los tsev lawm, los txog tsev, txog tsev ces tag kis kiag xwb kaj ntug ces quaj tas kev rov qab mus tom ntxa ces quaj tsoo phab hav zoov tod lawm li lauj. Tsoo phab hav zoov tod lawm li ces tsoo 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 ces thaum ub ces hav zoov nuj txeeg xwb. Quaj tas kev tas cai, hu nws tus poj niam lub npe ces quaj tas zog ces tsoo phab hav zoov lawm li. Tsoo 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 mus ib hnub uas yuav luag tsaus ntuj npaim li 4 moos los yog 5 moos ntag lauj, ces tawm plaws lub zos na. Tawm plaws lub zos ces nws poj niam tuaj kiag tuaj tos nws tim ncauj ke, tuaj tos kiag tim ncauj ke. Koj txiv, cas koj niam mus nco kuv npaum koj, koj niam quaj npaum koj, koj niam tsoo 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 tuaj tawm plaws li na. Ces nco dhau lawm, kuv yeej paub hais tias kuv tsoo tuaj ces yeej pom koj li xwb no kuv thiaj tuaj li lauj. Ces yog li ntawd ces kuv mam coj koj mus tim tsev. Ces coj mus na, coj mus txog tim tsev ces, txog tim tsev ces nyob ib lub nyuag tsev lawv nyuam qhuav tau tshiab tshiab os, luaj nkaus li uas Hmoob cov nyuag tsev uas cov txhab na, luaj nkaus cov txhab ntawd tiam sis lawv ua tau zoo thiab no, ua tau muaj ib lub txaj, muaj ib thiam pem toj ntawd rau tais diav, rau lauj kaub tais diav na. Ces nws cov muaj pam vov, muaj ob daig pam, ho muaj ib daig lev puas pw. Ces Nuj Zoo mus txog ces koj los mus, koj los mus nyob tej lub tsev zoo no xwb. Los nyob tej lub tsev zoo no mas, ces kuv coj koj rov qab li, mus tsis tau li os. Qhov kuv nrog koj rov qab ces mus tsis tau li lawm koj txiv. Es ua cas ho mus tsis tau? Vim hais tias saum yaj ceeb ces nws txawv hauv no, es hauv no yog hauv dab tsi? Hauv no yog dab nriag teb lawm. Ua, hauv no yog hu ua dab nriag teb. Hauv no ces hu ua dab nriag teb. Saum yaj ceeb, saum kuv los saum koj los ces saum ces yog saum yaj ceeb. Hauv no ces yog dab nriag teb. O, nruab hnub ces yog nrog nws mus ua teb, mus ua teb ib hnub tsaus ntuj ces los pw ces, yog los pw ces los pw nthi ib pliag kiag ces li 1 xuab moos na. Nkawd tham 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 1 xuab moos ces nws tsaug zog kiag ces yog tsaug zog na. Tsaug zog ces yog hnov los yog nyem teeb saib ntawm nws pw ces ib pag kua lwj dub nciab xwb lauj. Tib pag kua lwj dub nciab ntawd xwb ces yog lam pw ntawd. O, tib pag kua lwj dub nciab ces puam chawj, yog pw yog twb ywm sab tom no ces pw pw yuav kaj ntug ces rov qab yog neeg na. Rov qab kaj ntug ces rov qab yog neeg rov qab sawv. Ces o, nws hais rau yawg, hais rau yawg hais tias, Koj txiv, koj rov qab na, koj rov qab, yam koj nyob tsis tau. Hauv no ces koj nyob dhau ib tsug 13 hnub ces koj yuav mus, koj yuav yuam kev ua rhim ua rhuam lawm, koj yuav mus tsis txog vaj txog tsev lawm. Ho yog koj hais tias koj mus no ces koj thiaj mus txog vaj txog tsev, es koj ua ib siab rov qab. Koj mus ces koj mus xaiv ib tug es koj yuav na, kuv ces mus rov qab los tsis tau lawm. Yog koj tsis nrog kuv mus ces tsis kam li. Kuv mus los yeej zoo ib yam li koj nrog kuv pw no. Txawm kuv nrog koj rov qab mus nyob saum yaj ceeb los tsaus ntuj ces kuv yeej tib pag kua lwj dub nciab li no lawm. Ces kuv nrog koj nyob tsis tau lawm ces koj ua siab koj rov qab. Es kuv xaws ces khaub ncaws no rau koj na. Xaws ces khaub ncaws rau koj ces koj mus txog saum yaj ceeb, es yog koj hnav kuv ces khaub ncaws no no ces yaj ceeb tsis pom koj lawm. Ces yog li ces thiaj li, yog li ces xaws los. Thiaj xaws tau ib ce khaub ncaws, txiav tau ib ce khaub ncaws Hmoob zoo rau yawg hnav na, lub kaus mom, ces khaub ncaws zoo rau yawg hnav ces yawg thiaj los na. Los ces nws xa yawg rov qab los txog pem ncauj ke uas yawg los ces yawg rov los lawm. Los txog ces, los txog ces niam thiab txiv tsis pom yawg lauj. Nom pom tham lus mas tsis pom li. Ces yawg thiaj muab yawg ces khaub ncaws hle tais cia thawv ces lawv thiaj pom. Tsis muab ces, yawg muab ces khaub ncaws hle ces yawg niam thiab yawg txiv pom yawg na. Me tub, koj los lawm cas wb ho tsis pom koj li? Niam txiv, koj nyab xaws tau ib ce khaub ncaws rau kuv ces kuv hnav ces nej tsis pom li os. Koj mus nrhiav tau nyab na? Mus nrhiav tau. Me tub, yog ntawd ces koj hnav ces khaub ncaws ces koj kuj mus nyiag nyiaj nyiag kub nyiag lawv mov nyiag lawv ub lawv no, xeev laus teb niag txhab mov ntau ntau na. Yog ntawd yog kuv mus nyiag xeev laus nplej. Ces niag tub thiaj hnav kiag ces khaub ncaws na. Hnav ces khaub ncaws ces mus nyiag xeev laus nplej, mus daus xeev laus nplej, xeev laus tuaj ntsia mas nplej nqig zus nqig zus nqig zus ces pawv neeg los lawm. Nyiag nyiag tau li ib xyoos ntau no mas ces ntshe ntuj npam thiab lauj. Ces tseem coj tso rau hauv thawv ntsaum kab rws tseem tuaj xwb ces tau lub qhov lub ntiv tes me me ntawd no, tau lub qhov me lub ntiv tes ces tsis paub hais tias ntshe to, ces rov qab hnav mus nyiag xeev laus nplej dua. Ces xeev laus pom nplej nqig zus nqig zus nqig zus ho pom ib qhov nyuag dawb dawb luaj taub ntiv tes no, pheej dawb lias dawb lias qhov nyuag ntawd ces xeev laus thiaj caum qhov ntawd los na. Caum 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 los na los txog nram Nuj Xyoob lawv tsev ces los txog ces, tau kuv nplej nyiag tag mus li los yog koj puas yog? Yog los mas. Tsis tau na, koj nyiag kuv nplej ntau dhau lawm ces muab koj ces khaub ncaws rau kuv xwb. Ces thiaj Nuj Xyoob thiaj tias, ces muab ces khaub ncaws rau kuv xwb yog li. Nuj Xyoob tias, yog hais tias cas pes yog koj hais tias koj tsis khi kuv koj tsis kaw kuv ces pauv, muab kuj muab, muab koj ces khaub ncaws kuv ces kuv muab txhab nplej pauv kiag xwb. Huab tais thiaj muab huab tais txhab nplej pauv na, pauv Nuj Xyoob ces khaub ncaws ces huab tais thiaj muab qhov dawb dawb ntawd ntxiv rau na, muab ntxiv rau ces nim no tus twg yog huab tais no ces no pej xeem los luag tej thiaj tsis pom na. Ces nim no huab tais tau Nuj Xyoob ces khaub ncaws ntawd hnav, ces zaj dab neeg ces los xaus li no xwb. Lawm niaj lawm zaus, tej kwv tij neej tsa sawv daws thiab cov hluas na, nej xav kom nej tau huab tais ces nej rau siab kawm ntaub kawm ntawv na. Nim no thaum ub ces yog koj tsis tau kawm los koj yeej tau nom tau tswv. Nim no mas yog xav kom tau nom tau tswv rau siab kawm. Qhia no rau nej cov me nyuam Hmoob sawv daws. Zaj leej neeg ces los xaus li no xwb, noj qab nyob zoo nej sawv daws.